kahle kahle udala ngishana nabakhohlisi nami qola ngidala ngabakhohlisi ukhuluma iqiniso nje mina nginey'thuthi zenhliziyo zabaleka yiphula cishe ngabaleka namhlanje-ke sangilandela isilonda sithole endaweni yalo sokukhwa kwenhliziyo sishintsha kokole kugcwele endleleni sesithwele nayithemba uzenhliziyo eyiphukisa kuyo yithemba themba labantu abalekana nabantu balahlekelwa owangembeza bedlala nezinhliziyo zabantu babazi icala lothola uthando sasivele nokubeka bezini abanye abathatha ngehlamba babiza namagama angiwabiza namagama uthando selifake ilunghalela luthile naselukhathele abantu babuye bathi lokuphatha uthando lusebenza luphi uthando lukhona lusibheke emehlweni yithina ngisabona emehlweni Nkosi sithole inkungu emehlweni ngicela ukubona nezandla abafuna uthando lubuhlungu bese beyangichaza ukuthi kahle yini lebuhlungu ngoba uthando alinazi inhlungu yithina esithanda abantu abangathi ngekuthanda thanda leli fana nokukhuluma ngokuthi engekho sikhohlisana ngegama lothanda uthando lungekho mase sithande sigcineni isizathu sithethe uthando kanti vele kwasekuqaleni lwangekho uthando thando namhlanje ngokumangalela bonke labantu bamangalela bathi ngiyakhalisa kunjalo nje babulalisa ngiyazi abulaleka nento yothando kodwa ngidlala ngothando imicabango yethenda lungile lesithi engalungile inhliziyo esikhohlisayo kodwa ngenxa yokuthi sisizweni futhi bekhona uthando lungekho kuleyo nhliziyo siyayena inhliziyo zakuthanda lolo thando ngemela kumele mase wena maqiniso uthandweni ayidokotela lapho inhliziyo ephukile ngoba njalo inhliziyo zethu mase beyiphulile mase sifuna ukuthoba inhliziyo sifuna uthando oluzothumba inhliziyo uthando lupholisa abantu abashiwo nembeza bethi sibasile behlezi besikhumbulisa ngamaphutha esayizona engasibona bamsuku esikhumbulisa ukugcwala ngokuthando wethu nafuze bezayithandana sinikana uthando ngoba thina silokuthanda abantu besemhlabeni bese sikhala kakhulu emhlabeni ongena ethuneni sithi lokuthanda abantu bese semhlabeni bese sikhala kakhulu emhlabeni ongena ethuneni ngiyabonga